Yog vim li cas plas taub laub thiaj li zov qhov tsua? Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg hnub no rov qab tau los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg ntawm no yuav muab coj los tham ua kev lom zem tso pub rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog li yav tag los. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav soj qab koom mloog nrog rau kuv txoj kev tham no thiab. Es yog li no cia kuv muab pib xws li nyob rau nram qab no. Nyob rau puag thaum ub, muaj ib lub zos nyob rau puag tim taw tsua. Lub zos no mas yog ib lub zos uas tsis muaj neeg coob, neeg tsawg tsawg xwb. Ces muaj ib lub pob tsuas los yog tias ib lub qhov tsua mas ub loj heev. Lub pob tsuas no ces muaj ib tug plas na, tus plas no mas lawv muab hu tias plas dab. Yog ib tug plas dab, lawv ib txwm hais hem me nyuam yaus tias ub tim lub pob tsuas tim mas muaj ib tug plas dab na, yav tsaus ntuj mas yog leej twg quaj mas no nws los yuav los tom thiab nws yuav los tos mus no ces me nyuam yaus mas ntshai kawg nkaus li. Me nyuam yaus ces yeej tsis kam quaj yav tsaus ntuj los yog tias yav yuav tsaus ntuj ntawd ces tus plas no los quaj ces ub txaus ntshai na. Ces cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zej lub zos ces lawv yeej ntxias me nyuam yaus tias txhob quaj na, tsam pliag plas los ces plas los nqus paj hlwb thiab plas los tom noj na. No ces cov me nyuam yaus ces yeej ntshai heev thiab tsis tag ntawd cov neeg laus los lawv yeej hem me nyuam yaus li ntawd ces ub tsis muaj neeg mus txog tim lub qhov tsua los yog tias tsis muaj neeg mus txog tim lub pob tsuas li lauj. Ces lub pob tsuas no mas pob saum ib nta tsua mas muaj ib lub qhov tsua na, ces lawv tseem muab hu tias lub qhov tsua ntawd mas ub muaj cov plas dab no mas coob nyob rau hauv thiab nyob rau lub pob tsuas ntawd mas muaj plas dab coob heev. Ces nyob muaj ib hnub lauj, ces tseem muaj ib tug plas taub laub, yog cov plas thib tias peb kheev pom nyob rau yav toj siab uas me me uas nruab hnub ces tsis pom kev, koj pes phoom ces ya pluj plawg rau ub rau no. Tiam sis yog tias hmo ntuj no mas nws nrhiav noj hmo ntuj na, nws tom nqaij tom nas los tom nyuag ub nyuag no noj yav hmo ntuj. Nws noj nqaij los kuj noj, ho txhom kab npis kab kooj los nws yeej txhom noj rau yav hmo ntuj xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces muaj ib tug plas, tus plas no mas nws ya los mus rau hauv zej hauv zos ne, ya los hauv zos ces ntshe nws yog nws poob zoo na yom, tus plas poob zoo ces nws ya los mus rau hauv zos. Ces cov neeg hauv zos ces tias ub plas dab ya los, mas npaj phom muab tua pov tseg na no ces lawv cov neeg pej xeem hauv zos lawv tseem muab tus plas no tua lauj, caum tua ces plas raug tus plas sab tid ces ub raug sab tid mob lauj, ces tus plas thiaj ya mus rau pob saum pob tsuas, pog tim pob tsuas ces thiaj nkag mus nyob rau lub qhov tsua. Nkag mus nyob rau lub qhov tsua ces ze no cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv zej hauv zos lawv tias tus plas dab los yog tias cov plas dab uas nyob tim ib pob tsuas tid los ces peb muab tua tuag ib tug na. Mas ze no mas tus plas dab no mas tsis hnov quaj lawm, ntshe tej zaum yog tus peb muab tua tuag lawm. Ces no no yuav mus nrhiav noj nrhiav haus rau tim ib pob tsuas los tsis ntshai lauj. No ces lawv tus twg los yeej hais nroo ntws hauv zos. Ces lub zos thiaj li nyob xab ngov, lub zos mas thiaj li yav tsaus ntuj ces lawv thiaj li txawm tuaj sib tham ua si zaum sib tham mas ub ntau, tshuab qeem tshuab ncas los tshuab npauv, ho tshuab raj pum lib los tshuab npauv, mas nrov nroo ntws hauv zos xwb lauj. Ces nyob muaj ib hnub ces no no tus plas no nws kuj raug nws tis ces nws rov qab zoo lauj, ces nws cia ntshai tsis kam tawm tuaj mus rau sab nraum pob tsuas li lawm, nyob hauv qhov tsua xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces muaj ib pab puav coob ya los. Ces ya los nkag rau lub qhov tsua lauj, ces ya los ces tsis paub hais tom nti xwb, nkag npog du lug rau lub qhov tsua ces mus nyob rau puag tom qhov tsaus ntuj xwb lauj. Ces cov plas no, cov puav no txawm los sib tham hais tias, Ub, peb mas muaj hmoo tiag tiag, zoo qhov peb khiav los dhau, yuav luag raug neeg muab peb no tua noj thiab muab peb txhom ua noj. Zoo qhov tias peb khiav dhau lawv lub pob tawb xwb, yog peb txhob khiav dhau mas peb mag lawv muab tua noj tag li. No ces tus plas taub laub no hnov los plas taub laub thiaj tias, Ua cas No neeg yuav mus siab phem tag npaum no ne, twb muab kuv tua tim lov tag no tiag, nyuam qhuav zoo no xwb es tseem muab no nej cov kwv tij los tias cov kwv tij puav nej tseem muab caum tua thiab. Ub, neeg mas phem tiag tiag lauj yog. Ces cov puav los kuj sib tham nroog nrooj tias, cov tib neeg no phem tiag tiag na, mas muab peb caum tua rau ub rau no xwb. Ces zaum no peb los nyob qhov no, peb los nkaum nyob rau qhov no na, es koj nyob hauv no ntej ces peb ho los thov koj vaj koj tsev so no. Ces tus plaws hais kiag tias, tej nyuag vaj tsev no ces, tej nyuag qhov tsua no ces nyob qhov twg los nyob tau na, nws dav dav ces koj yuav no tsis pub, kuv yuav tsis pub nej los nyob mas kuj tsis yog thiab, yeej meem nyob, peb nyob coob mas peb thiaj li tau luag. Ces cov neeg paub hais tias cov puav mas ya los mus nyob rau saum lub qhov tsua mas coob tiag tiag, lawv tsis paub tias tus plas tau laub nyob rau hauv thiab. Ces lawv thiaj hais, cov niam txiv pej xeem lawv mus yawm quav puav los coj los mus ua zaub, coj los mus cog ua rau uas xyaw nplej tej mas ub zoo heev lauj, quav puav mas zoo heev. Los coj los mus ua tshuaj phom los tej no los yeej ua tau tib si na quav puav na. Ces thaum no lawv kuj mus yawm yawm li ntawd ces muaj ib txiv tub ces tseem hnov tias ub saum lub qhov tsua mas puav mas coob tiag tiag, kawg tias ib as thiv koj mus xwb ces quav ces yeej hauv ua no taw tsua no ces tsis paub hais txhub ib txheej ib txheej ces mus yawm ces no ev tsis tag los li no ces ib txiv tub ntawd thiaj tseem xav tias, yog li ntawd mas wb mus cuab moo rau mas ntshe yuav mag puav coob heev ces ntshe wb yuav muab coj los mus muag mas ntshe ub tau kam nplais tau nyiaj ntau heev lauj. No ces ib txiv tub no ces tus txiv mas laus lawm ho tus tub no ces tseem me na, tus tub ces muaj hnub nyoog ntawm xya yim xyoo ntawd xwb ces tseem me. Ces nkawd mus txog saum qhov tsua, ub lub qhov tsua mas yeej du lug xwb ho sab hauv ces cua tuaj sov so xwb ho. No ntsia kiag ntawm tej taw tsua ces ub quav puav ces ntau li ntau xwb na. Quav puav ces tsis paub hais li, meem mias xwb txi nkaus hauv caug xwb ces ub nkawd pom tau tias quav puav ntau tiag tiag lauj. No ces leej txiv thiaj hais rau tus me tub tias, me tub na, no wb mus txiav ob tug pas los thaiv rau ob sab no ho ob tug khi rau saud, ib tug khi rau no mas wb muab lub moo coj mus thaiv kom tag nrho, mas kuv muab lub moo khi koj ib sab tes cia na, ces koj tuav kom ruaj ruaj ces kuv mus qw puav hauv qhov tsua ces puav ya tawm los ces daig lub moo ces wb nqa coj mus muag nram zos ces tau nyiaj li tau nyiaj xwb tiag. Ces leej txiv hais ntawd lauj ces leej txiv nkawd txiav pas tsuag tsuag los mus thaiv kiag lub qhov tsua tag nrho xwb ces muab lub vij tsam coj los mus thaiv los muab lub moo coj los mus thaiv zoo ces tseem muab nws tus tub khi rau lub moo los yog tias lub vas, lub vij tsam ntawm tib si. Ces thaum no leej txiv mus qw tom uas qhov tsua lauj ces mus qw los los vaj vab tod ces qw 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 ces puav, puav ntshai lauj ces puav ya, sib tw ya tuaj raws, tuaj nyob rau tom qhov dav no yuav npuv lub no moo li cas thiaj li dim xwb lauj no ces plas tauj laub hnov plas tauj laub ya nrov fwj puag saum qhov tsaus ntuj los tsaws luas rau ib nyuag qho qis tsawv kaj tsawv. Ces plas yav ntuj thaum ub mas tsiaj los yog tias noog mas yeej txawj txawj nrog tib neeg tham tau na ces plas thiaj hais kiag tias, Ub, txiv hlob lauj, thov nej txhob tuaj ua li no rau peb cov kwv tij puav no lauj. Yog tias nej yuav tuaj cuab peb cov kwv tij puav no mus ua noj mas ub, nws yog ib qho uas no xiam peb cov kwv tij puav pov tseg xwb. Yog ntawd mas thov nej lauj, thov koj, koj tsis txhob mus no muab lub moo ntawd tshem lauj, es tshem es peb yuav no cov kwv tij puav no thiaj li yuav tau chaw tawm tau no ces ub, tus no txiv neej los tias tus txiv tsev nws paub kiag tias ub, tus plas dab tseem tsis tau tuag tseem nyob qhov tsua no ces nws haj yam qw nrov ces yog hais qw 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 ces tias plas dab tsis tau tuag ub, zaum no ces plas dab yuav muab nws tom noj thiab lauj no ces nws ntshai thiab lauj ces tus tub nyob pem qhov tsua no ces tsuas hnov tus txiv ces npij npua npij npa npij npua npij npa hauv qhov tsua xwb ces ub, tus txiv thiaj li rwg ntxiag hauv tawm plaws los ces tus txiv thiaj tias me tub na, no tus plas dab mas tseem nyob rau qhov tsua no na mas koj txhob qw na, tsam pliag plas dab los mus tom na no ces ub, leej txiv ces qw heev ces thaum no cov tus plas thiaj xaj kiag hais rau cov no puav tias Peb ua ib txhij ya kiag na kom mus tsoo kiag lub moos ntawd ces yog tias ntuag no ces peb thiaj li dim tag nrho, yog tias tsis ntuag ces peb kawg daig rau lub moos tag nrho ces cov puav ces nws yuav tsawg tsawg los pob, coob li coob, ho niag plas los tib tug xwb tiag, tab sis mas niag plas ces ya lawv qab li daim duab uas kuv tso rau hauv no rau peb pom no na. Ces no cov puav ya los teb daig nkaus lub moos lauj, ces puav coob os, ces puav lub moos ho tsis ntuag ces teb plam tag nrho ntawm cov ntoo ces puav muab lub moos nqa kiag lauj, kwv nqa kiag ces muab niag tub nqa kiag lawm thiab lauj. Ces cov puav ya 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 rau puag saum ntuj, plas ces ya rau puag saum ntuj thiab lauj. Ces thaum no cov puav no thiaj li coj uas tus txiv tsev no tus tub mus saib ntuj saib hli, mus txog saud mas tsiaj nruab nrag los coob. Cov uas tsiaj thiab hais tias tus txawm ua li cas los ua, huab tais los Yawm Saub nyob ntawd tib si. Ces thaum no lauj, ces coj uas tus txiv tsev no tus tub no mus saib pom tej uas tsiaj nyob rau yav qaum ntuj saud mas zoo nkauj kawg nkaus li, kauv mos lwj tej los yeej muaj, qaib qus nraj yij, lauv tsawv los yeej muaj, txhij muaj txhua mas yeej tus txawj ua dab tsi los tuaj ua rau kom huab tais los yog tias no no Yawm Saub zoo siab. Pom tej no tag ces kho siab zim xwb lauj. Ces thaum no hais rov qab los hais los mus txog rau ntawm tus leej txiv nyob nram qhov tsua, ces thaum no teb cov puav muab tus tub nqa hlo lawm ces leej txiv xav li cas los tsis tau li lauj, zaum no kuv tus tub cov puav muab nqa mus rau saum ntuj lawm, ya rau saum ntuj lawm yuav cas. Ces tus txiv txhos caug thov ntua, txhos caug ntua thov lauj. Ces thov tias, no no Yawm Saub lauj, nyuag yaus tsis mloog lus ces nyuag yaus tuaj cuab puav ces zaum no puav coob coob ces puav muab kuv tus me tub pus ya rau qaum ntuj lawm. Thov koj ua Yawm Saub los yog koj ua tswv ntuj lauj, es kom koj hnov ces koj xa kuv tus me tub rov qab los na. Es koj yuav dab tsi los kuv muaj kuv yuav muab rau koj mus li qhov kuv muaj tau na. No ces tus txiv tsev thov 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 lauj, ces ua cas hnov ib lub suab hais mas deeg daws hauv lub qhov tsua tuaj xwb lauj. Thiaj txawm hais tias, hais rau tus txiv tsev tias, yog hais tias xa koj tus me tub rov qab los rau koj lawm, es koj yuav tso tseg txoj kev koj los mus tua tsiaj, es los mus muab ib txoj sia, muab ib txoj sia coj mus pauv ntau txoj sia no. Yog hais tias koj tseg tau txoj kev koj mus cuab tsiaj tua tsiaj li no lawm no ces, no no, peb mam li xa koj tus tub rov qab los na no ces, ua cas tus txiv tsev no hnov mas hais deeg daws hauv lub qhov tsua tuaj xwb. Ces tus txiv tsev thiaj tias, thov lauj, ua li cas los ua li lauj, tam sim no thov kom nej xa kuv tus me tub rov qab los xwb lauj, ces kuv muaj dab tsi los kuv yuav muab pab nej li ntawd hos. Yog tias lwm hnub nej ho vam txog kuv es nej yuav thov kev pab kev no no chawj kev chim no los kuv yuav tuaj pab rau nej. Ho yuav kom kuv caum tsiaj no ces kuv yuav tso tseg txij hnub no mus ces kuv yuav tsis tua ib tug tsiaj thiab tias yog tsiaj qus ces kuv thov tsis tua li lawm lauj, es thov nej tso kuv tus me tub rov qab los xwb. No ces lub qhov tsua nws kuj ho tsis hais li cas ces yawg thaum yawg lees tag nrho lus no ces yawg txhos caug thov na ces yawg qi muag nti xwb ces ua cas tus me tub tiam sis Yawm Saub ua si muab xa los nyob ntug qhov tsua hu kiag leej txiv tias txiv no ces tus leej txiv cua muag ntsia kiag, yog tus me tub ntxim ntxim hlub nyob rawv ntawm ib sab ntug pob tsuas. Ces leej txiv cia li mus khawm nkaus tus me tub ces yawg khawm nkaus tus me tub ces tus me tub wb mus tsev no ces coj kiag tus me tub los tsev lawm ces txij ntua kiag thaum ntawd ces tus txiv tsev no ces thiaj tso tseg kiag tsis caum puav tsis caum tua nas tua noog tsis tua ib tug tsiaj hav zoov li ntag na. Ces tom qab no ces plas tau laub thiaj tias, thaum Yawm Saub hais li no rau lub qhov tsua, lub qhov tsua teb lus rau tib neeg, tus tib neeg no nws yuav tsum mus hais rau nws cov pej xeem kom tsis txhob tua, thiab tias cov tsiaj nyob rau hav zoov lawv yeej yog ib txoj sia ib yam nkaus ho peb tib neeg los yeej yog ib txoj sia ib yam nkaus. Ces thaum no plas tau laub thiaj xav tau tias, yuav tsis muaj neeg tuaj mus lov kuas kuv tim qhov tsua lauj, ces zaum no kuv thiaj li muaj ua kaj yuav tias pais nyob rau hauv qhov tsua es tsaus ntuj nti los yus nyob hauv yus thiaj pom kev, ho yog yus tawm sab nraud ces kaj kaj ces neeg pom thaum twg ces neeg lawg phom yus ces kiv luas xwb. Tsis tag ntawd los no me nyuam yaus lawg ka xus rau yus ces yus rau quas ntsis saum ntsis ntoo los ces ua ib siab zov qhov tsua lauj, es nyob tim qhov tsua no quaj xwb ces tau lawm. No mas niaj hnub tam sim no mas plas mas thiaj quaj yav hmo ntuj xwb na, tej tug mas quaj tau tus txaus ntshai na. Xws li muaj ib co uas thooj thooj plas thiab mas nws nyob rau qhov tsua mas quaj txaus ntshai heev. Cov no mas kuv tsis nco qab tias lub npe yog li cas lawm. Ho muaj ib thwb no mas cov no mas zoo nkaus tus liaj na, cov no ces yog cov paj pwg lwg na. Cov paj pwg lwg no mas nws loj loj li tus dav, kaus ncauj ntev ntev tus dawb txho tsawv li tus plas thiab, tab sis mas nws nyob rau qhov tsua xwb. Cov no mas yog hmo twg yog mus yos hav zoov es hnov cov no los quaj ncig roob ncig hav mas plaub ib ce ces xob tag ho no no pos tw nthoob xwb. Kuv tseem nco yav ntuj thaum ub kuv tseem me nyuam yaus, kuv mus tua nas ces hnov cov paj pwg lwg no los quaj ces kuv ces tshee li tshee pem qhov cub xwb. Yog muaj cov tij laug lawv no no mus tua nas no mas yus mas yeej caum lawv mas tsis paub hais, khiav mas xa ua yus mas poob tej qab ke mas rig ruag nram tej xwb. Nco ntsoov txog niaj hnub no ces hnub no kuv thiaj li tshawb fawb pom uas zaj dab neeg hais tias yog vim li cas plas thiaj li zov qhov tsua no ces yog yeeb vim yog los ntawm qhov tib neeg muab tus plas no caum tua. Tsis tag li ntawd tseem mus caum tua tim qhov tsua tua cov puav thiab, ces cov puav thiaj li muab tus me nyuam ya nrog cov puav mus rau qaum ntuj ces thiaj rov qab tus txiv neej los tus txiv tsev no mas mus thov ntawm lub qhov tsua ces tus plas no nws thiaj li hais rau Yawm Saub, Yawm Saub thiaj li muab tso tus me nyuam rov qab los. Ces niaj hnub no ces plas thiaj li nyob zov qhov tsua na, thiab thiaj li nyob rau qhov tsaus ntuj xwb, qhov kaj kaj ces yeej yog tsawg tsawg xwb. Yav kaj kaj ces koj hnov quaj ces puag pem tej roob ces koj pais ces yeej tsis pom na tus plas no mas. Yog ib tug nws zais nws tus kheej zoo tshaj plaws thiab. Yog li ntawd zaj dab neeg no ces kuv tsuas yog muab tham los xaus li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag los nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd txawm tias kuv tham los twg ho tsis yog no los ho thov zam lub txim tag nrho ntawm nej ib tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.